जाके। तो लोग नहीं दुल्हनिया ले जाएंगे। Ei, nani takai muthungjak. Hello everyone, bahai tongbai joto, khakai jotono kahamno tongbaina, hingke ano joljagwi bo tongbaikha baksa borok, tamo vlog riya, vlog riya ni. Kok kwrwi, omo wngkha chini dak kotorni Kailabarini vlog, boni Kailabari preparation ni hoite chengwi je manmani ang phunuknani chaitogwi tongo, tamoni khe pailaiyani bising video khainani belai khe tough. Buiba bahai khe khai ang saimaya, ang khe belai khe tough nangjago. So oro decorator rok bai kok sai tongmani and ang lubo lumjak, mokol rok naidi phulijak. Decoration rok bo advance no chenglaimani aphuru hinkhe tai o dino hinkhe nogo invitation rohornani bagwi kami rogo Kailabarini invitation rwnani preparation choli tongo. Imo hwnkhe. Hai, obo khe tamoni, obo khe tamoni? Omo khe Chaudhary. Omo khe Karbari. Obo khe Khandol. Obo khe Shiromoni. Hwnkhe tamo? Rai. Jamai kwtal khe mosdengwi tongo. Tamo simi training khai tongo. Training wngjak. Ageni jorao jehai khe Kailabarini invitation rok rwo, tabukbo chini kamio omo hai kheno rwjagwi tongo, kuai phatwi rinai invitation rwmani, hinkhai darani Kailabario, ani Kailabario, je Kailabari phano wngthun omo hai kheno rwo, hinkhe darani phuru bo rinani bagwi eko borok rok phaijak. And gamsao omo hai khe mairang khaui nai bisingo kuai phatwi daui nai tabuk kami kami beraiwi invitation rwnai. Pandao samung khaimang khaimang ani yakung yaphlai rok phate bai thang sio tei maising jorani bagwi bo, hinkhe aboni bagwi ang Agaruni Callus Remover ang order khaina harkha. Yaphlai ni hard skin tai dry dead skin no remove khaina bagwi. Oro mano kaitham roller heads, tai omo IPX7 waterproof bo. Tai omo charge rwmanai jat. 1 year ni warranty bo mano. Bisingo mano manual card, tai duita roller extra, tai charging wire, brush kaisa mano, tai kaisa pouch bo mano. Tai omo bai hinkhe chwng yakung ni je bukur kwrak no hupre nai ta. Omo hinkhe on off button, tai yang side bai yang side button tongo, a button no ek logi sinkha khe omo hai khe obono change khai mano ta rollers no. Tai omo wngkha charging point. Omo use khaina swkang twi kutungo yakung chomnai 1 minute. Aboni yagulo ri kwran bai kaham khe yakung hui nanai. Omo wngkha fine grinded head, omo bai bukurni je kwrak abono hupre mano. Obono use khai phuru aswk pressure ta rwdi, normal pressure no tonni. Tai jara sugar patient borok obono use ta khaidi. Tai omo daily use khaijaknai buya do. Omo wngkha medium grinded head, obo bai hinkhe nini yakungni simuk rok swkakjaknai. Tai omo wngkha coarse grinded head, omo bai hinkhe yakung phatemani no remove khaijaknai. Eko kwbangma dead cell oro kwchai tongbaikha humani bagwi. Hubaimani yagulo kaham khe yakungno suwi nai, aboni yagulo moisturizer phulwi nanai, naidi bwswk clean wngwi thangkha, kwchwng thangkha, tai norom wngwi thangkha, kwrak kwrak bukur rok kagwi nai. Obono khulogwi suwi yakunwi bo tonmano, obo waterproof, tai puila sunan swkang o brush bai khe omo hai khe sap khai, aboni pore suwi yakunwi tonnai. Norok jodi o product no nangwi tongkha hinkhe ang description o o product ni link ri rwnai, norok o link o habwi o product no order khai mannai. Eko khobor rwna thang tongo korai. Aro tam tam tong bisingo. Guli, buma, joto kisu tong. Bo tak khobor rwna pho Kailabarini. Dara kaijak sinai. Kamni. Ui, ui, ui. Kuni bono hamjakma rwnai bwlai no. Bono khana hamjak rwnai dada no. Ako. Do bahai khe kha phunuk di. Tabuk chini da Jadab bo khobor rwna thango. Ai, sajak kha hala. Do bo naigana ta, technique naigana ta. Haikhe able? Oh. Abo yang phunukna bagwi. Ye, rung tei bo se ajaira. Chini kami area belai khe kotor, tai gusti bo belai khe kotor, aboni bagwi borok kwbang nango, gusti rokno ba kamini borok rokno invitation rwnani, aboni bagwi borok kwbang nango, yang ordek yang ordek khe ma thanglaio invitation rwna bagwi. Finally, o jora sokphaikha, o sal sokphaikha, chini nokni da kotorni Kailabarini sal. Hinkhe norokno o Kailabarini salni bo aswk kwbang phunukmaya phano je mantwi phunuknani chaitogwi tongo. Ani vlog o bwrwirokni hoite se start khaisinai. Tamni khe ang aswk khe busy, norok ani khorang khwnai no mankha, ani khorang bwswk khe ger ger wngjak. Yang joto bwrwi kaham kaham mang. Thwilainai. Tabuk jamai bai photo bujaknani start khaikha. Kisa ani channel o mwkhang phunuk phaikha no do. Kisa hi hello rok hinwi rohordi ta. Hi, hello. Hi, hello, everyone. Hello, guys, rok hinwi. Hello, guys. Ang da? Ang khe. Bye. Ning kumui tola samlogwi tongo. Chini bachwi belai khe bwrwi kaham, belai khe cute, tei bwkha bo kaham. Chwng bono manwi, chini bachwi hinwi manwi belai khe chwng happy, chini family rok. Khe dara bo nani raja hai wngjak jamai kwtal sajagwi. Oke, chini photo bujaknai bari, yango. Bahai ma tongkha, hamjwk kwtal bai photo bujagwi. Hamjwk kwtal bai photo bujagwi tongthok suka. Hai diba? Oh. Chwng tabo hamjwk kwtal twlang thangnani bagwi ready. Chwng tongthokjak. Tongthokjak betala kheno. Chini hamjwk kwtal twlang bai chwng tongthokjak. Oh. Ekdom excited tongthokjak. तुलुम ni दुल्हनिया ले जाएंगे। तुलुम तुलुम ni दुल्हनिया ले जाएंगे। तुलुम तुलुम करके ले जाएंगे हम लोग। कैसे? तुलुम तुलुम। तुलुम करके ले जाएंगे ना। Manthung! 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 Bwrwi yapher manthung! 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 Lokthung! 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 Jati bwsa manthung! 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 Takleno mandi! Ei, mandi manai abo. Manthung! Asali sikang manthung! Jotono manthung, manthung! Hojagiri khai, hojagiri khai, manthung rathung, rathung. Bubagra bo phai sok phaikha, hambai belai khe bubagrano, omo hai khe chini nukhungni kaham kwthar jorao phai manjak phaima bagwi. Norok sanai norokni kumui biyang thangkha, nwng kumui biyang thangkha hinkhe, nwng kumui hinkhe ang ani ani alada manage khlai ma tongo, bini bini alada manage khai ma tongo. Chwng kwrwi se malai laina belai khe kutung wng lai sukha, phone twi kok mang ma salai sio. Aboni video o bo kwrwi, tai Biki bo nukjakya, Biki bo haino jani jani jotono manage khailai mang pailaiya. Kisa kisa haino yang yang pailai bising kisa kisa norokno phunuknani ang video khai narwk manslapkha, abono norokno phunugwi tongo. Finally, Kailabari complete. Buphuru simi naising tongmani. Chini kwtal member, chini nokni, chini bachwi kotor, chwng jotono belai happy wnglaijak, belai khe tongthoklaijak. Hinkhe norokno chwng kaham khe videos rok phunukmaliya, chwla, mane dara no lama kasomani rok, aro gate o kasomani rok ang video khaimaliya, tamoni khe ang aphuru kwswk kwrwi. Tamoni hinkhe jotono ready khe rohormani yagulo se ang ready wngwi thangmani bagwi. Hinkhe eko naidi, Kailabari jotono complete wngma pore se ang cha khopsa nungsio. Kwbangma guest rokno attend khaimang, VIP guest, nini bubagra bo phaikha, bubagra no bo attend khaikha. Kwbangma omo hai khaimang khaimang nijino jora se rimaliya. Tulung tulung ni Kailabari ni mui de thokka. Thokka? Tulung tulung hai de wngkha. Tulung tulung ekdom mane Chinese rok sinai. Hai, hao chula. Boy rok yang phai. Oi, yang tulung tulung kan bo chole tongo. Hai dola. Ang tei chan tang liya. Salai, salai de. Sound, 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 sound. Buma bai bwrwi bumano phuru jak tongkha. Yapha khoropai de, jamai kwtal bai koina kwtal phai. क्या बात है, बात ही बात है। Yang khe audience bangma nandi. Hingke oro nayok rok sok paijak, tulung tulung ni Kailabari o mai chanani bagwi bahai ma tong phai. Ego, ani khe mo se puila mo se nagiri. O, chwng chini tradition, chini lai. Sirisiti nai chwng ya, daro kisong. Ini mo chwng man khe serve khaikha. Belai kheno tongthok hai se, ani khe masa ya khu. But belai tongthok hai, hai, hai. Da, da, da. Hingke dara khe nungke ta sana muchung dara. Lai ma kha ba, gudok bo wasungo khe ma thwng. Oh, hai sina. Wasungo e gudok jak khe. Wasu gudok khe bahai. Wasu gudok. Bono sa. Ini mai bo belai kheno thok sinai. Omo le 100% sure. Da ko. Mamui rok thok bai sinai. Da ko. Yang dar tam sana muchung. Edi bo saka, adong bo saka. Tai abo hai kheno. O je laio mai masamani. Omo alada kaisa feelings. Acha. Tei tulung tulung ni jaga o tini hop hop bo wngkha. Tei tamo? Sra sra bo wngkha. Top top bo wngkha. Mane joto no wngkha. Duphung duphung bo wngkha. And tini no o je laio mai chanani. Omo mar wng swkang. Tai bo omtwi khe tai kubun Kalbari rok bo omo hai khe chana muchungo. Baba. Nini oro theke sar nai sai ta. Iya, tai muni lai sa. Tak, tak sama bin tak sar na po. Da. Laio, laio sar. Laio sar nai. Lai lima sar nai. Lai lima. Kosi ke mura kesa kha. Hanya bawa mai. Mai kiri lai be masa nai ja. Lai lima sar nai ja. Ha, kesa ke masa nai do. Obono, obono suda rwi kisa chakai swnam rwgwi tei tamo. Laisa khe, laisa di, laisa khe 500 taka. Ang tabuk mai chasinai, borok bai baksa. Chwngno last mai chanai rok. Saimaya, omo le. Chwngno last mai chanai rok, buini se last. Paithak. Buini thungjak, paijak. Saijak. Saijak rok chwngno chanai. Kok kwrwi. Nokni borok ba kok kwrwi. Ong chehera bo naithok. Chehera bo naithok. Jemon kina, jemon jamai, temon no, o baja bo naithok. Obde, obding no no. Kwrwng kok khaina. Athuk sasuka bro, athuk, athuk. Ei, nani takai. Muthungjak. Uk bahan. Uk. Uk bahan. Athuk sasukha dara thokjago. Ang khe masaya allergy ni bagwi. Ang mutton simi sasukha. Tini Kailabari ni paithak samung, ono paisinai, bye bye tata. Tai reception dino malai sinai, bye bye tata.